with you I feel so useless, I feel die. Hello, phung kaham jotono haino hai lamsa phiro ani YouTube channel o. Hwnkhe tak ang mai musongnani bagwi ready khaigana. Tei mai songwi paikha do, amse ang ta tinini video khaina pogwi tongo. Tei mai songpai o video khaijak khe tak sa video khai tongo. Tei mai songwi paikha mui khe tam songnai hwnkhe miya horo dal songjak tongkho. Hwnkhe tak hwnkha khe kosongnai chakamara bosongno baja khai rwsinai. Hwnkhe naikhe tei kunu soda songno songjakya, amo pore hwnkha khe mui to tongo khe baswk mui bo kwnwi chanai bo bwswk baswk mui nai hwnkhe ba. Hwnkhe tabuk chakamara bosok o gojai ko saijak, chakamara bosok saigrana, sai paiwi, amo pore mui songnai. Kwchangma thwinai khe, tobo tini satung tongo, chas chao. Eko nai naidi, chakamara bosok pura kohosing thangsi omo, 3 din pura nangkha. Tangka omo khe kwbangma tongma bagwi, mo bo chanai, mo bo chanai wngwi, hwnkhe ekta, tinta bosok se 30 taka do, tinta nang na ble. Tinta nang khana pogwi thangkha. Hwnkhe kaisa bosongno bwtwi chajakha. Hwnkhe tamo hwnkhe aswk kwbangma songkhe bangwi thango, hwnkhe mui chabai yangwi thango bwla. Amo bagwi obo songmani hwnkhe bono baja chasinai. Baja khaina gana. Alu rwi baja khaisinai. Tukui paikha tini hwnna no mairok chabai tini hinkhe mairok chabai oko baikha hwnkhe no bathroom rok toilet bathroom rok clean khai rwbaikha hwnkhe khai rwbai hwnkhe tukha bokhorok sui tukui naha tini hwnkhe o koyek din kisa tini problem wngwi bokhorok hujakya hwnkhe tini khe bokhorok sui nakha natin kam paikha tak hwnkhe kisa ongkhorgra nakha kam nango. Amoni bagwi kisa tak ongkhornani nai tongo. Amoni bagwi no se khwnai ma pharan si hair dryer bai. Age helmet rok thumna nango hwnkhe ba khwnai kisi helmet bo thumya ble khwnai khaimya hwnkhe ba pat pat khaiwi khwnai phanani nakha amoni bagwi no. Tabuk khe ko emni to dress rok ani to ready no. Tak ongkhorna simi baki ta. Ang to paijak bo se paiya hwnkhe ba. Ongkhorkha ta hwnkhe amswk din tamo kha ang dogorok tala rwui ongkhor phaikha do, ongkhor phaimani se, ongkhor phaima pore se tamo tamo masa helmet tujakya. Logi logi tisa aswk tin tala sa kai thangkha, kaui pai tisa ko helmet hi, o mora helmet nahar hayuka. O mayo leng thangkha. Thangrana. Kok sai tong phone o. Ang bagwi si bwthai ma tongo, khe nasini ma ma tongo. Chakra tamsa. Chakra, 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 chakra. Oro phaijak ta khwna khe. Eko tripal painani phaijak. Ei saka bo tong siri. Paratha chalai khna ta khwna khe. Pocket paratha? Pocket. Pocket. এনেকে কৈছো, পকেট পৰঠা দি দে। না, আমি Singra pai lang tongwi ko. Tak khe cha bai khe singra chagana. Eko ni simi nok ni ongkhornai. Ang bagwi thangmani Bul bazaro. Tak se nok o phirogwi tongo nok. Tak hwnkha khe nogo ai phaikha khe no pura kam pailaiya. Hwnkhe twi di poro twi wngkha. Ang kuliya ri simi chom kwlangmani aphuru twi ui thangkha bwla. Pai thangkha ni ri chomwi kwlangmani phaikhe ri rok sukha, hwnkhe mai rok mui wngkha rok songwi rwbaikha, hwnkhe nok rok phairok kuchuk rok thik khaibaikha. O table ni ri rok bo change khai rwkha, hwnkhe tei ri ordek bara tongmani ta agini ri hwnkhe mono hwnkha khe o mai mui romjaknai swlamnani hinwi. Eko ready khai rikha, hwnkhe mo tak sumna simi se baki, hwnkhe sumjakya kho, sumnai ang kam paitaiya kho, hwnkhe obono thebwi simi tonwi rikha ta, hwnkhe mo hwnkhe subwi olo gomtwi manwi rok, mui kutung mai kutung kare rok romjaknai swnamna bagwi, hwnkhe tonwi rikha. Hwnkhe eko nala oro rikha. Next morning. Nile. Tamo hi. Bura rok hai khe sina. Mobile chalai thangsio, mwsa bukur chumjak. Yang sila. Yang sila de. Ba. Tamo. Miya horo ang subwi manliya, tamo khe miya to kam pailai lengol khe lengwi bo thangkha hwnkhe ba, hwnkhe tak phungo se subsinai, kam rok paikha, mai rok, mui rok to songwi paikha, hwnkhe mui to munya kho mun twtwi, hwnkhe tak se subsinai, hwnkhe mwnai song, mwnai bo phaijak, tak kisa ongkhoro bo phaikha hwnkhe se mai chalaina hwnkhe ba, hwnkhe aboni bagwi tak se subwi risinai bo. Sat saka thangrana, sat saka thanglaina phu. Hwnkhe sat saka thangwi subwi sinai. Ordek mordek subjak, hwnkhe saka thanglainani hino, hwnkhe kobong bo pharan lai tei hwnkhe ba. Saka o satung tung tung khe tonglaina hinwi sao hwnkhe ba. Saka thangwi se, ko ang subwi sinai. Oro khe thas thanglaikha. Ang bo thangrana hwnkhe himdi himdi tonglai hwnkhe ba thangrana. Oh, naidi obostha. Kotor khe bo. Lamjak kwbangma. Saka da komok lamnai. Oh. Phaikha satungo rokoi tongmani, ai sorry, asugwi tongmani. Ma pura ri tlang thangmani, ri phungjaknai, ri phungwi sima tongsio. Satung prapmani, nokbar phaikha simsa aram nango. Hwnkhe seleka hani ang to phaipaikha, borok khe to phaiya ko. Hwnkhe ang ani kam bo paikha ba, phaipaikha. Bisma saima thangkha aswk tongmani. Khe rogo no muchung kha nei, phaikha tak hwnkhe. Ani ri bo subaikha. Paibaikha, tak khe ri rok bo subwi. Mo ri soman baksa kwrwi do. Actually mo ang nighty ni sumani hwnkhe nighty ni sakani sinama bwla. Hwnkhe mo soman, o jaga khe soman yang thangkha ta. Hwnkhe ri hamya waste ni hwnkhe ang haino omtwi rok subwi na bwla hwnkhe yak hujaknai, yakung hujaknai rok bo ari no sijigwi swlambai bwla hwnkhe table o pojaknai rok haino swlamwi rwbaio tamtwi ri waste rok ni ta sijigwi hwnkhe omo je baki tongmano khe manwi wngkha romjaknai subwi nakha. Parcel sokpaijak, hwnkhe tam tong bisingo phunuknai do, dati phaidi mase, tak se phaio parcel rok phainai bo. Dati phaikha hwnkhe ang rohor siri mankha mo, actually parani bagwi se ang order khaimani, hwnkhe mwnai to thangwi paikha hwnkhe ba, bini yago rohornani ang call khaikhe dati phaidi hinwi khe bo tini doi sip sokpailiya. Khe bo doti phaima khe phaino tini ekdom pailaiya hinwi sahor tong khe ba parcel rok phainai tak sokpai. Khulugwi phunuknai do bisingo tam tong ang. Khulugwi paikha, hwnkhe bisingo khe iko. Mo hwnkhe fridge bisingo oko, je plate kwrwi da, a jaga o toni berai rwo ta, jate fridge ni a, ja o plate abo moila nangya jat, hinkhe mo order rimani. Mo ang offer o manmani, amswk khe dam kom khe mankha. Phat phat khe se order rima su. Koita tongo no? One, two, three, four. Oko do, mo charta. Hwnkhe tei tam tam man. Obo hwnkhe. Cover bo tongo. Mo hwnkhe ko handle, fridge ni a jorong handle kwrwi da. Mo hwnkhe saka boi rwo, fridge na wngko top o. Saka. 100 taka? 100 taka ya. Hwnkhe? Tep kwlai. Only 79. Oro mai, oro mai chaimani plate berwi. Oro pocket bo tongo. Omo tamsa? Handle ni do. Oh, handle ni cover tam khe. Iko. Oro khe yango nwng manwi sipano ri wngko tongma kha ta. Nwng fridge ni mo khe aje wngko bokhorok sakri da, abo khe o saka o berao. Omo gwi rwo ta. Hwnkhe mo hwnkhe o jaga nwng pocket tongo ta, nwng oino manwi rok haino dana khe dai tonwi ma kha ta. Obo, ang obo ekdom kom price o mankha do, 79, only 79 khe se ma nango obo jotono omo pura. No naithok kha sabi di. Omo to handle ya diba, hwnkhe omono iko je mane kolok handle o mo ati khe iko khe handle omni khe thepao ta hi. Omo dikhe thepao. Amne ani fridge ni top de handle kwrwi. Mo waste se wngnai.